اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Lakée lah pertolongan bak Allah. Bék talakée pertolongan pada yang selain Allah. Hai tulông. Hai. Meunyoe teukeudi talakée tulông bak ureuëng, jeuet, artinya meminta pertolongan pada hamba Allah. Tapi jangan berharap pada pertolongan mereka. Karena tanyoe berharap bak manusia pasti akan kecewa. Meunyoe taharap bak Allah, han kecewa. Karena óh watée ka tameudoa tameulakée bak Allah, hana geujok nyang talakée, ka teuntée geutanyoe geubri pahala, geupeuamphon dosa. Ya, insya Allah pasti ata nyan geubri. Hen, ka. Setelah lé geutanyoe tapujoe droe bak Allah dan mengambil tabaruk dengan Dia, dan telah selesai daripada memuja dan memuji Allah, dan meminta pertolongan daripada Allah di atas ibadat, dan menjauhkan diri daripada maksi. Ha, karena takheun-kheun meureukat, na lôn kheun, nyang teukeudi na teuingat ka keuingat, hana ka hana, teuma meunoe, takheun sigoe treuk. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La haula an ma'siyatillah wa la quwwata ala taatillah illa bi'aunillahil aliyyil azim. Nyang empat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula an ma'siyatillah wa la quwwata ala taatillah illa bi'aunillahil aliyyil azim. Nyan bék na kheun iyyaka na'budu, dudoe ka na tamah ata nyan. Nyan ka na tamah Quran. Kon, artinya lagée nyan watée takheun-kheun i luwa seumahyang, tasambong ata nyan. Ya Allah, tiada yang bisa menolong lôn, ya Allah. Hana nyang ék tulông lôn untuk lôn ibadat, kecuali memang hidayah dan karunia Droen, ya Allah. Dan hana soe keuneuk peujiôh lôn daripada buet maksiat, buet dosa, tipuan syaitan, lalai dengan perkara dunia, kecuali itu semua dengan pertolongan-Mu, ya Allah. Ya Allah, neutulông lôn. Takheun treuk, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya. Oh, dua tha, ka tha. Nyang kan tuatan. Ibeut. Maka minta pula olehmu daripada Allah Taala akan hidayah pada jalan yang benar. Nyan na juga dalam Fatihah. Nyang ka jeuet ureuëng meunyo ka geutem seumayang nyan treb-treb geukai keudroe. Tapi beuna geutem nyang beuet. Meunyo hana, gét-gét thot. Ha, seumayang, seumayang laju. Tetapi aturan dalam, aturan faedah hikmah daripada seumayang hana geutanyoe. Sabab nyang geupeugah ata nyan hana geupeugah lam Quran nyan. Nyan na dalam penafsiran-penafsiran nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah dan nyang ka lheueh geupeugah-peugah lé para sahabat dan juga para alim ulama. Putra tapeugah, "Ihdinas siratal mustaqim." Artinya, beri olehmu, hai Tuhanku, ya Allah, neubri keu lôn. Berikan kepada kami hidayah, yakni petunjuk akan jalan yang betul, yaitu jalan yang membawaki takut kepada Allah. Nyang toh jalan nyang beutôi? Barangkali jeuet, asai ya keu Allah. Ha, bék ya babah, tapi ya biet-biet. Yaitu jalan bagi orang-orang yang menempuh lagi yang muttaqin. Artinya orang yang beribadat dan ibadat karena orang takut kepada Allah. Dan pinta pula olehmu akan jalan orang-orang yang diberi nikmat dan hidayah yang betul, yaitu jalan bagi anbiya dan aulia dan syuhada dan salihin. Dengan katamu, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim." Hana taturi tanyoe, "Ihdinas siratal mustaqim." Ya Allah, neupeutunyok lôn kepada jalan nyang lurus. Nyang toh jalan nyang lurus? Ka hana habéh taturi tanyoe? Nyan sama dengan ka tameutafaui. Ya Allah, jalan nyang lôn maksud nyan adalah siratal ladzina an'amta 'alaihim. Jalan kepada hamba Droen, hamba pilihan Droen, nyang ka lheueh pernah neubri nikmat di ateueh ureuëng nyan banmandum. Toh ureuëng nyan? Anbiya, aulia, salihin, sadiqin, dan para syuhada. Ha, artinya jalan-jalan mereka yang Engkau beri nikmat akan mereka itu dalam ibadah. ghairil maghdubi 'alaihim. Ya Allah, bék neubri keu lôn jalan-jalan ureuëng nyang hana neugalak lé Droeneuh. Waladdallin, dan jalan-jalan manusia yang sesat, artinya tiada sesat mereka itu. Nah, jangan berikan jalan orang-orang yang sesat mereka itu. Dan minta pula olehmu akan perkenankan Allah Ta'ala akan segala permintaan geutanyoe dengan kata geutanyoe, yaitu bacakan amin. Artinya, perkenanmu olehmu, ya Allah, akan segala permintaan kami. Meunoe mantong. Ha? Meunyoe teukeudi tanyoe hana tateuoh wirid panyang-panyang lheueh seumayang, lheueh tabaca istighfar, tabaca seulaweuet, óh lheueh nyan tabaca kulhu, tabaca ju kulhu beujai ubé jeuet tabaca, hai nyan ka mudah. Ha, tabaca beubeutôi buroh. Ha, óh lheueh nyan baca Fatihah. Ulang Fatihah beutrok meutujoh goe. Nyan sama dengan Al-Quran pih nyoe, geutanyoe bermunajah pih dengan Allah pih. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bék na peutih haba sigampang jih, peugah hanjeuet baca Fatihah lheueh seumayang. Nyan jih aneuk manyak mumang, ha. Ha, aneuk manyak mumang teulat buleuen lahé, lheueh teulat buleuen lahé, teulat geukoh tuloe pusat lom. Ha, buleuen lahé han sép tuloe pusat bagah geukoh, geujeuet deungiek-ngiek. Ha, na Wahabi-Wahabi bangai tu, ka jak peugah, hanjeuet baca Fatihah, hanjeuet baca Kulhu, hanjeuet baca Ayat Kursi. Oh, jak tham ilée jih nyan. Ha, nyan keuh jeuet kan Wahabi nyan salah. Icok jih ureuëng-ureuëng nyang hana turi ileumé agama miyueb. Ipeurunoe dilée jih. Nyan jih na ureuëng seutée lé lom. Ha, pusoe-soe keudeh. Ha, nyoe uroe nyoe meucarông, meutajam-tajam, uroe nyoe meucarông-carông. Meunyoe aneuk geutanyoe uroe nyoe hana tabi ileumé akidah, sama bék jak. Ulôn donya nyoe meunoe-meunoe that. Ha, donya lagée-lagée nyoe that. Ilôn nyang susah lôn sagai. Ha, nyoe untuk uroe nyoe hai pribadi lôn susah lôn. Ha, teukeudi lôn keuneuk peugah bak ureuëng droeneuh, han tajeuet peugah. Pakon yo teuh. Ha, han jeuet. Ha, nyan adak beuneupoh ku han kupeugah. Ha, teukeudi beuneupoh neudhôt ku neukheun barang-barang gapu han tapeugah. Pakon nyan kon ata untuk peugah-peugah. Pakon ada sesuatu, ada hal-hal yang jangan dibicarakan di hadapan khayalak, apalagi bagi orang yang tidak paham dengan perkataan itu. Bermasalah. Tateupeue mantong, ikeue geutanyoe nyoe nam goe geurana. Nyoe mantong meutateupeue. Lagée nyang ka lheueh tabeuet lé geutanyoe nyang ka lheueh tareumpok, sigohlom Dajjal keuluar akan ada gerhana. Nyan ék nan ju, tangieng lheueh nyoe putra lom, nyoe teumalam putra keujadian, wallahu alam. Singoh putra keujadian, wallahu alam. Nyang ka teuntée donya uroe nyoe memang goyang. Ureuëng maksiet uroe nyoe leubeh banyak dibandingkan orang berbuat ibadah. Ureuëng nyang peuhina Nabi Muhammad leubeh le. Walaupun kon dengan lidah, tetapi banyak dengan perbuatan. Mantong nyan ureuëng peuhina Nabi. Nyan ureuëng hana seumayang, nyan ureuëng peuulok-ulok Rasulullah. Ureuëng han tem jak beuet nyan ureuëng peuulok-ulok Nabi Muhammad. Soe ramé ureuëng jak beuet ngon ureuëng hana jak beuet? Ha, nyang keudub na ramé? Maka di saat ureuëng Islam nyoe ka ramé-ramé lagée meunoe, nyoe donya nyoe berarti ka trok, ka trok bak ujong. Apalagi sudah sampai waktunya orang menghinakan Al-Quran. Icok Quran ipeuring. Icok Quran itu, ikeue ureuëng Islam. Tanyoe hana pat beudôh. Paléng-paléng tanyoe meunoe droe gak. Ha? Na ureuëng-ureuëng ilhab, na ureuëng-ureuëng siteungoh jawai. Ha. Keu kafé, peumeu'ah keudeh awaknyan. Kiban tapeugah mang ka ipeuring. Ha. Ka silap. Beutôi. Tetapi Islam nyoe hana marwah. Ci meunyoe mantong na Saidina Umar, ék na buet lagée nyan? Meunyoe mantong na Sultan Iskandar Muda, na lagée nyan? Abéh mai keudeh jeuet. Geuteumiyueb. Nyoe tanyoe lagée nyoe uroe nyoe. Óh lheueh nyan na ureuëng nyang beuhe jak peugah Nabi Muhammad. Kon Nabi Muhammad mandum nyang peugah donya nyoe. Ha, kon Nabi Muhammad tok nyang hebat. Ada orang lain yang, kalau orang telah menghinakan orang yang dimuliakan Allah. Bak Allah Taala, Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Hana nyang laén Muhammad selain gata. Ubena rasul-rasul lôn gata nyang paleng mulia. Dan tiada makhluk manapun yang sanggup menandingi kemuliaan gata Muhammad. Karenanya ata lôn jok lôn peumanyang pangkai gata. Mandum manyang gata Muhammad." Na ureuëng jak peusanteun abu jih ngon Nabi Muhammad. Teuma óh watée lagée nyoe keujadian, beurarti keusimpulan jih peue teuma? Di saat para nabi sudah dihinakan, Nabi Muhammad ka direndahkan, Al-Quran dilecehkan, Islam disalahkan, peue teuma teuma nyang tabeuteun lah? Dan Allah Taala pih hana geubeuteun lé sapeue. Lam 2019, 10 droe teungku di Aceh, i Aceh tok. I Aceh tok 10 droe ulama Allah meuninggai. Lam buleuen 12 baroesa wadroe teuk. Nyoe ka meugantoe thon. Berarti 10 droe, kon dit. Ék malém ureuëng nyang 10 thon? Sidroe? Ha. Tapi lam sithon, Allah Taala ureuëng malém nyan 10 droe geupeu. Soe keuneuk gantoe, na soe gantoe. Maka óh watée meuninggai para ulama, goyanglah agama. Ha, ramé ju ureuëng peugah-peugah salah. Nyang tak salah nyan ramé ju ureuëng sambot pakon, hana lé soe that. Ha. Maka lé geutanyoe nyang ka geupuroh lé Allah, lagée meunoe walaupun tajak lé geutanyoe pat nyang na beuet tajak deungoe tajak simak. Walaupun kon untuk tapeubuet gob, tetapi tamohonlah bak Allah, semoga kita diistiqamahkan di dalam jalan ibadat dan jalan membenarkan ibadat. Wallah.